Sa meeting naging kondukto dito sa Supis Farm sa bungto sa Mondragon dinhi sa Norte San Samar nga buhat sa Hulyo 19, 2021 si Provincial Task Force Balikloob Enhanced Comprehensive Local Integration Program o Local Social Integration Program Chairperson Governor Edwin Ong Chuan nakafocus sa tukib sinsini para sa Kauswagan Village dito sa Barangay Kablangan, Mondragon diin kasugbong sinsini ang suporta sa mga ahensya sa PhilFIDA, DENR ngan Provincial Legal Office para sa titulo san luti. Sugad man, kaupo sa gintukib ang mapamaagi para matagan sin better living condition ang mga dating NPA. Diin ang National Housing Authority mao sini nagpundo para sa construction san initial nga 35 housing unit kantidad sin 450,000 ka pesos kada sayo ngan ang provincial government ang magsushoulder naman sa additional nga expenses sini. Ang Provincial Engineering Office ngan 543rd Engineering Battalion Philippine Army nagpadangat nga andam ini mag-provide personnel para ma-offset sinsini ang labor cost. Samtang ang Provincial Assessor's Office sa Norte San Samar kaupo ang DENR ngan Department of Agrarian Reform nagtikang naliwat san inventory san land holdings sa probinsya dida sa posibleng nga site nga kadugangan na pagtitindugan san Kauswagan Village. Saya na may bagong nga batch san former rebels nga enroll sa Darangpan Center o halfway house former rebels nga nagsasailarom san FR Reintegration Plan nga ini papatuman san PSWDO. Sugad man ang mga nauna nga mga batches san former rebels yana nangangabuhi kaupod ang kanra mga pamilya. Sa Camp Carlos Delgado, Catarman, Northern Samar agud mapakusog ang partnership sabot nga sa Government Information Officers nga local media. Ang Northern Samar Police Provincial Office nag-host sa media forum nga kondukto sa NSPPO Multipurpose Hall sito Hulyo 19, 2021. Sugad man ini nga aktibidad linya daliwat ini sinsini nga tuig nga selebrasyon sa 26th Police Community Relations nga may tima pulisya at pamayanan barangay sa hamon ng pandemya at laban sa krimen. Sa forum, ang local police ngan media representative igintukib ang common issues nga mao nakakaapektar sa local peace and order situation sa probinsya. Iginhisgutan liwat sinsini an illegal logging, illegal drugs, illegal gambling, police procedures ngan body-worn camera system. Ining aktibidad ginatindiran ni Provincial Information Officer John Allen Berbon, Philippine Information Agency Manager Eileen Nalason Diaz, Chief of Police sa Lawang, Katarman ngan Alin ngan iba pang hagtas nga opisyal sa NSPPO. Kaupod ang local media partners. Si Provincial Information Officer John Allen Berbon gintagan punto nga ang Police Community Relations dako ang parte sinsini nga gintitindugan para sa People's Trust. Samtang si Police Colonel Arnel G. Apod, Provincial Director sa NSPPO, gintagan bugat sinsini ang importansya sa mga probisyon sa Republic Act 11479 o Anti-Terrorism Act. Saluyo si Police Colonel Apod nagpasalamat sa mga nag-attender sa forum tindako ang napapil sinsini pagpaabot sa publiko dida sa mga pitad sa NSPPO sa pag-undong sa PNP organizations sa mga programa sinsini.